Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nurul Fitriani dari kelas Perawat 1A, akan menjelaskan tentang cara mencuci tangan yang baik dan benar kepada Najwa. Selamat menyaksikan saja. Pertama-tama kita basuh dulu tangannya. Lalu pakai sabun secukupnya aja. Langsung kita gosokkan telapak tangan kita selama 8 kali putaran. Dan lupa tutup dulu ya. 8 putaran. Terus punggungnya. Selanjutnya ini sela-sela jarinya dibersihkan. Langsung ibu jarinya dibersihkan juga. Dan yang terakhir bersihkan kuku. Setelah itu kita cuci. Lester. Jadi itulah cara mencuci tangan yang baik dan benar. Fungsinya agar tangan kita terbebas dari bakteri yang menempel pada tangan kita. Jangan lupa untuk selalu mencuci tangan setiap sebelum atau sesudah melakukan kegiatan ya. Selanjutnya saya akan mengajarkan bagaimana cara batuk dan bersin yang baik dan benar. Dek, tahu gak bagaimana caranya batuk yang baik dan benar? Nggak tahu kan? Nanti kita kasih tahu ya. Yang pertama, gunakan masker jika punya. Lalu yang kedua, tutup mulut sama hidung menggunakan tangan bagian atas di bagian dalamnya seperti ini. Lalu kita batuk. Atau yang ketiga, pakai tisu. Contohnya seperti ini. Langsung batuk. Ataupun bersin juga nggak apa-apa ya. Dan setelah itu kita buang tisunya ke tempat sampah. Setelah itu jangan lupa untuk mencuci tangan. Itu kalau misalkan setiap sudah melakukan aktivitas apa-apa harus melakukan cuci tangan ya. Fungsi dari menutupi mulut ataupun hidung ketika batuk yaitu supaya bakteri atau virus tidak menular kepada orang lain ataupun lingkungan yang ada di sekitar kita, maupun bersin juga sama ya seperti itu contohnya. Terima kasih. Ya, saya akan menjelaskan tentang sanitasi. Sanitasi adalah perilaku disengaja dalam pembudayaan hidup bersih dengan maksud mencegah manusia bersentuhan langsung dengan kotoran dan bahan buangan berbahaya lainnya. Dengan harapan usaha ini akan menjaga dan meningkatkan kesehatan manusia. Salah satunya adalah membuang sampah pada tempatnya. Contohnya seperti ini ya. Kita buang sampahnya. Nah, seperti itulah contoh membuang sampah pada tempatnya atau disebut sanitasi yang ada di dalam ruangan ya. Teruslah berbuat baik walau sekecil apapun, karena akan berpengaruh untuk masa depan kita semua. Cukup sekian penjelasan dari saya. Mohon maaf apabila banyak kesalahan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.